Dalam rangka mensehatkan jasmani warga, kita mau mengadakan senam bersama, Pak RW, dipimpin sama Cesar. Oh gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Lagi pada kumpul Pak RW. iya, ada Bang Jabrik ini. Iya. Pak RW, saya tadi ke rumah mau perpanjang anuan KTP minta stempel kagak ada. Waduh, Oh, saya lagi ini. di sini nih, lagi, Lagi ada mau- rencana warga pada sehat semua. Jadi diomongin aja, diomongin Iya. aja. Oh, biar pada Sampein aja sehat. dulu Pak Edi. Ya, udah. Ini juga mau nelfon temen. Ini sampein aja dulu dah. Ya, ini Pak RW, Ya. dalam rangka mensehatkan warga, kita mau mengadakan senam bersama. Pak Edi, yang mimpin senam siapa? Cesar, Pak RW. Oh, Cesar yang di TV itu. Iya. Waduh, ini mah kudu diumumin. Kayaknya kalau soal begini mah kudu diumumin Pak RW. Iya. Biar kita tahu sebagaimana warga kita gotong royongnya. Bener nggak? Bagus. Nah, kalau gitu saya jalan dulu ya. Pak RW biar sabar ya. Oke. Apa maksudnya biar sabar? Nggak tahu, dia langsung nyelonong aja noh. Yaudah yuk. Ayo, Ken. Emang nyak kapan pulang ke Indonesia lagi? Tahu deh jam nyak lu bakalan pulang atau kagak. Ajem kangen nih. Lu kangen sama nyak lu. Eh, Jam, ngomong-ngomong, kalau Babe nyari emak baru lagi, lu mau nggak? Babe ada-ada aja. Enggak. Ajem kasihan sama nyak. Iya, lu kesian sama nyak lu. Lu nggak kesian sama Babe sendirian. Ya kan Ajem nemenin Babe mulu. Ya udah, Jam. Yang penting lu belajar yang benar. Doain nyak lu di Arab. Biar sehat ya. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RW nih. Silakan duduk, Pak RW. Tumben nih Pak RW. Ada kabar apa ya? Alhamdulillah nih. Mau ada perlu sama Pak RT. Waduh, suatu kehormatan nih Pak RW sama Pak Edi datang ke tempat saya. Bukan kehormatan Pak RT, kebetulan kita pas lewat. Mau ada yang diomongin Pak RT. Penting banget nih kayak Pak Edi sama Pak RW. Ada apa ya? Begini Pak RT. Saya mau ngadakan senam massal joget bareng Bang Cesar. Ya. Program Pak Kebetulan- Edi. Ya, kebetulan saya dipercaya untuk mengkoordinirnya untuk mendatangkan Cesar di sini dalam rangka untuk menyehatkan badan masyarakat. Wah, cakep tuh Pak RW, Pak Edi. Nah, tugas saya nanti sebagai apa di sini? Ya sebagai RT lu di sini. Masa sebagai lurah? Maksud saya Pak RW, saya ngerjain apa ntar? Begitu banget sih Pak RW sama saya. Pak RT mengkoordinir warga aja biar ikut gabung di sini. Pak RW, emang mau ada sesar? Iya Jam, ntar lu bisa joget bareng sama Cesar. Rame-rame ya. Mantap dong Pak RW. Bukan dikit, Jos. Bukan dikit-dikit Jam, banyakan dikit. Eh lagian kecil-kecil cocok-cocok aja nih Jam. Maksudnya joget, Om. Ya bagus bagus bagus. Jadi gimana Pak RT? Siap nggak ngumpulin warga buat joget bareng sama Cesar? Ya, saya mah siap aja Pak RW. Cuma saya nggak punya inian Pak RW, duit. Ah, masa pakai nggak punya duit? Kan cuma ngumpulin doang warga. Wah Pak RT mah segala kegiatan diduitin. Dukung warga biar pada sehat ikut senam Cesar besok. Nah, betul Pak RT. Acara biar bagus nih, Ya. biar meriah. Ah, alasan apa aja kagak percaya nih Pak RW sama Pak Edi. Ah, gua paham dah maksud lo. Ini kan. Nih. Kalian ngeluarin duit tuh. Lima lembar. Nah, ini buat lu, Teh. Wah, si RW ngitungnya 5, ngacinya cuma selembar ini. Udah, kerain warga yang banyak ya. Nanti Cesar mau datang. Tuh Jam, mau ada Cesar tuh. Lu latihan joget yang benar, biar dapat juara lu. Tenang aja, Be. Nanti Ajem yang paling lincah di depan Bang Cesar. Nah itu baru anak babe, biar dapat juara tuh lomba joget. Aduh, pada kemana ini orang mesti banget? Biasanya Pak Edi datang ini. Aduh, pas banget nih Oh, ada iya, Pak Anwar pas nih. banget. Iya. Edi, ada apa tergesa-gesa banget nih? Tumben-tumbenan nih hari ini. Justru itu Pak Anwar, tolong amanin. Soalnya nanti bakalan ada Cesar mau datang joget bersama di sini. Cesar mana nih? Gua nggak paham nih. Cesar yang suka di TV yang raja joget, masa nggak tahu sih Pak Anwar? Ya itu mah gua tahu. Gua sering ngikutin gerakan dia. Coba yang mana gerakannya? Pengen tahu saya. Nih begini, begitu begitu tuh, neng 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 tuh. Gini gini nih. Iya, Tuh. Badan kau kaku juga. Nah, Waduh, berarti Pak Anwar penggemar berat Cesar dong ya? Dulu gua mana deh, asal tahu aja. Dulu gua paling top dulu tahun 70-an. Emang abang dulu dancer ya? Tukang parkir. Beda, Bang. Cesar mah raja joget, abang mah parkir. Ah, parkir juga gerak-gerak badan juga Iya, semua. Bang, gerak-geraknya terus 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 mundur doang. Iya, itu. Ya udah, Bang Anwar. Ditunggu nanti sore ya. Pakai perlengkapan pakaiannya biar Cesar nggak dikerubutin orang. Oke? Siap deh. Eh, ngomong-ngomong, honornya berapa, Ting? Honornya belakangan. Pasti ada nanti, tenang. Tenang-tenang aja lo, Di. Biar jelas dong honornya. Ini semua buat kesehatan masyarakat, Bang Anwar. Sukarela aja. Nanti kalau rezeki kan nggak kemana. Udah deh, gua siap-siap dulu dah. Gua pulang dulu ya. Ya udah, siap, siap. Juta, 2 juta, 4 juta, 5 juta, 7 juta. Wah, ada warung orang kampung nih. Nah, sekali gue jajan di warung orang kampung ah. Beli, beli, beli. Beli apa, Tang? Utang. Beli apa, Tang? Eh buset, gue dipanggil entong. Po, emang orang tahu? Ini Lepoy, pemuda terkaya di Sukamakmur tuh, lihat tuh. Nggak tahu. Oh, Lempoy. Mau beli apaan, Poy? Saya bingung, Po, mau jajan apa ini? Warung orang kampung. Tapi kasihan banget sih buat empok. Dari pagi ini belum laku-laku. Makanya saya mau jajan di sini. Sombong banget lu. Kayak mendadak aja juga lu. Udah, Po, barang-barang yang di sini saya borong dah semuanya. Hitung-hitung bantu empok dah. Ya udah ya, Poy. Gue bungkusin ya, Poy ya. Ya. Lempoy ya? Oh iya, gue Lempoy. Kenal aja lu sama gua. Tahuan nih, daftar orang susah lagi ini buat gua. Sombong banget lepai gue di temen kecil lu. Ah, ngaku-ngaku, mentang-mentang gua udah kaya pakai ngaku temen lagi lu. Lu amnesia, Poy, sampai gak kenalin gua. Oh, Didi ya? Maklum, gua udah lupa istilahnya sama lu, Di. Ya kan gua orang kaya di Sukamakmur, Lepoy. Halo, Poy. Minum di mana, mabok sini. Sampai lupa sama temen sendiri lu. Bukan nggak kenal sama lu, Di. Semenjak gua banyak duit, banyak tuh temen-temen yang di Gang Sukamakmur pada ngaku temen sama gua. Lempoy, pemuda terkaya di Sukamakmur. Tuh, lihat tuh. Poy, lu jadi nggak nih gua udah bungkusin semua ini dagangan gua, bayar kagak lu? Jadilah, Po, atau perlu nih warung saya bungkus nih. Kalau Po perlu. Sombong banget tuh, Poy. Waduh, orang miskin baper amat. Sip, nanti ada datang sesar. Keamanan perlu ditingkatkan, Sob ya. Ya, siap. Soalnya nih bakalan yang mau ikutan banyak. Siap, siap. Ya, nanti kalau siap ngamanin Pak RW. Joget bareng sesar. Kita nggak boleh ikut, Pak RW. Nah, itu keamanan dua-duanya nih. Nggak boleh ikutan joget, ya. Jadi kita harus ngamanin itu si Cesar. Betul, si Cesar nanti kalau ada keamanan kan lebih aman lagi. Waduh, Sob, kita kagak boleh ngikut, Sob. Oke dah kalau gitu dah. Oke, kita berangkat. Siap. Ah, mulut udah asem nih. Nggak ada ngelewat apa nih? 100, 300, 400, 500. Wah, mangsa gue lewat nih. Wah, ada Bang Memet kena dah buat palak. Wah, gua ada ide nih. Gua kerjain nih si Memet. Bang Memet, misi ya. Hei, misi-misi aja bentar. Ya, Bang Memet, ada perlu sama saya emang? Wah, nggak paham si Lempoy. Pastinya apa, Bang Memet? Daki nih, ya udah buang, ngapain dikumpulin? Mundur lah. Waduh, kena nih gua sama Memet ini mah. Layak banget sih lo. Iya Bang, iya Bang, iya Bang. Bagi gue duit, Pai. Gue lagi nggak punya duit, Pai. Waduh, maaf Bang Memet, ini pas-pasan duit buat bayar tanah ini. Lu nggak ngertiin gue, mulut gue asem. Udah, Bang Memet, nih Lempoy kasih. Cuma ada syaratnya. Waduh, pakai syarat. Syaratnya apa? Bang Memet, jawab dulu pertanyaan Lempoy. Kalau benar, Bang Lempoy kasih 2 lembar. Pertanyaannya apa, Boy? Bang Memet, kenapa kodok kalau lewat rel kereta api lompat? Apa ya? Kodok saya emang lompat. Salah, Bang Memet. Wah, kalau gue salah kan dapet duit dong. Ya enggak lah, Bang, kan itu syaratnya. Kalau Abang bener, dapat duit nih 2 lembar dari saya. Lu jawabannya apa? Gue nyerah deh. Nih, Bang Memet, pertanyaannya, kenapa kodok lewat rel kereta api lompat? Kalau muter kejauhan. Wah, lu kerjain gue lo. Hahaha, berarti duit Lempoy aman dong. Aman, gua gak diambil sama Memet. Coba kalau diambil sama Memet, bisa bangkrut gua. Sob, tak lihat si Lempoy itu. Biasa, Pak RW, orang kaya baru, lakunya begitu dari dulu nggak hilangnya, Sob. Iya. Nah, kebetulan nih kita mintain sumbangan sama dia buat acara Bener. Sesar. Itu kan dia jiwanya angkatan. Ah. Boleh, Sob, mintain dulu, Sob. Ya, buat sumbangan. Juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta. Sob, Sob. Si Lempoy duitnya jatuh, Sob. Lembar, Sob, tuh, Sob. Nah, kalau kita minta nggak pernah dikasih, mendingan kita ambil aja, tak? Lu pada ngomongin apa sih bisik-bisik berdua ini? Enggak, Pak RW. Santai aja, Pak RW ya, Sob. Nggak ada apa-apa. Nggak apa-apa. Jalan. Ayo udah kita jalan. Ayo. Bang Lempoy. Wah, rumahnya ada yang manggil gua ini. Ada yang manggil gua ini. Bang Lempoy. Kerjaannya ngitungin duit melulu. Iya, Pak Kagak RW. habis-habis itu duit. Iya, Pak RW, kegiatan saya mah ngitung duit mulu tiap hari. Cuma ini tadi dihitung kayaknya kurang satu ini. Ah, masa pas kurang satu, duit segitu banyak, mana lu bisa ngitung bisa kurang satu? Hitung lagi. Lah bener, Pak RW, seri-seri uang ini apal semua saya. Lu udah cek belum, Poy? Itu duit. Tahu lu, Poy, duit cuma hilang satu aja lu pakai panik banget. Ikhlasin aja, Poy, duit segitu mah. Tak, Cup. Gue bukan sayang duitnya, sayang serinya. Kalau ada yang nemuin, gue kasih duit 200. 200 ribu katanya. Ah, lu yang bener aja, Poy. Masa duit 50 ribu lu mau tukar jadi 200? Bukan apa-apa, Pak RW. Saya sayang serinya. Kalau ada yang nemuin nih, saya kasih 200 ribu. Poy, Poy, yang ini bukan, Poy, serinya, Poy. Ini, Poy. Lah, ini bener ini. Nah, ini serinya pas ini, tak, Cup. Wah, Sup, asik, Sup. Kita dapat 200 ribu, Sup. Sebenarnya, Pak RW, di 200 ribu ini saya kasih buat orang yang jujur. Cuma itu berduaan sih, kagak pada jujur sama saya. Jadi lu gimana, Poy? Lah, saya udah kasih, Pak RW. Dah, atau begini sama Poy, gua nggak pulang itu duit ya, Sup. Kita buat ngopi, Sup, ya. Nih, Pak RW, saya bantu sedikit buat beli minuman. Terima kasih, Poy. Ya. Semoga rezeki lu lancar. Amin, amin, amin. Saya pamit dulu ya, Pak RW ya. Ya. Mau ganti baju, mau ketemu Cesar. Aduh, lama banget ya, Mi. Mi, lama banget nih. Udah ditunggu, Mi, sama Pak Edi. Nanti kalau udah ditunggu, lama-lama marah ntar dia. Umi, cepet. Dandannya lama banget kalau perempuan ya. Cepet nih. Cepet. Udah ditunggu sama Pak Edi. Ke heula atuh, Abah, pan Umi teh kudu jaga penampilan. Iya, Umi tapi keluarga ge kumaha gitu, Abah. Cepet, Mi. Kan Abah malu kalau orang-orang udah pada kumpul, Abah belum datang. Nanti gimana? Masyarakat semua yang udah pada kumpul. Abah mah sok buru-buru wae atuh. Da Umi pan kudu masak heula, kudu dangdan heula, da kudu jaga penampilan, Abah. Ya kan dari tadi udah disuruh dandan. Cepetan makanya, lama banget biasanya ya. Umi dandannya. Nanti Cesar udah datang, Abah belum datang. Kan nggak enak sama dia. Bah, jadi Abah tuh mau ngomel terus apa mau jalan nih, Bah? Ya udah kita jalan aja, malah jadi kesiangan kita. Cepet deh, kita jalan. Nanti ketinggalan ada Cesar udah datang kita belum. Ke heula atuh, Abah, sok buru-buru wae Ngomong-ngomong atuh. ada yang salah ini. Naon atuh, Abah? Bener nih, Mi. Ada yang salah dari Umi. Ih, Abah nya naon deui atuh? Abah curiga ke Umi? Oh, bukan curiga apa-apa, Mi. Kayaknya pakaian Umi ada yang salah ini. Salah apa sih, Bah? Umi udah bener perasaan ini, Bah. Pakai baju, Bah. Kan kita olahraga, Mi. Kok pakaiannya seperti ini? Harusnya pakaian olahraga. Kan kita mau joget, mau senam. Abah, Umi mau ngimbangin Abah. Abah pakaian resmi, Umi juga begini, Bah. Supaya kita cocok gitu lah, Bah. Lah, kan Abah nanti di sana sebagai pembuka acara, makanya pakaiannya resmi. Kalau Umi harus pakaian olahraga karena ikut senam joget sama Kesar. Oh gitu ya, Bah. Ya udah, Umi ganti baju dulu ya, Bah. Aduh, lama lagi deh. Yaudah, Abah jalan duluan ya, nanti Umi nyusul ya. Ya udah, Bah. Abah duluan aja daripada warga nungguin Abah. Ya udah, Umi ganti baju dulu ya, Bah. Yaudah, cepetan dikit ya. Ayo udah, Bah. Ah, mana bawa bapak ya? Katanya mau senam. Ah, yang mana nih, aku tidak melihatnya. Jika aku melihat, pasti akan ada yang senam-senam nih. Aduh, ah, ada bapak bapak nih. Gue tanya dulu ah. Kali aja ada pertanyaan yang membuat saya menjawab. Bagaimana ya? Sudah siap. Wah, 100. Semoga berkah, Bang Japri. Emang ini bulan Agustus. Oh. Nama ini Bang Japri. Iya. Ntar saya anuin. Wah, makasih. Saya nyumbang, gantuin. Wah, makasih. Nih Bang Japri, berhubung employ orang kaya, nih semuanya. Iya, ntar kalau semua beli paya, bakal kita asinan juga boleh. Eh, buset, lepoy orang kaya, Bang Jabrik. Separohnya beliin Srikaya. Eh, buset. Lepo ini orang kaya, Bang Jabrik. Orang denger ya. Jadi bagaimana aja ntar? Enggak pakai duit, pakai hati. Bang Jabrik, nih saya berdua, arang 25 mansip. Waduh, belum gajian. Kembalinya kagak ada. PRW-nya kayak belum gajian. Ini belum ada kembaliannya. Iya, berdua sama Hansip. Ini kagak ada kembaliannya. Gimana sih? Oh, diberes buat ya, semua aja. Abang minta jigo. Iya. Ini? Saya orang jigo berdua sama Hansip nyumbang. Abang mana duitnya? Itu sekalian. Sekalian. Dia minta kembalian sama saya jigo, bagaimana sih? Mana? Masuk, masuk semua, masuk. Semuanya aja. Hah? Semuanya aja. Eh, ini semua? Iya. Berdua? Dua. Kencengan dikit kalau ngomong. Nih, saya ngasih 50. Waduh, makasih. Ngambil tuh semua. Wah, alhamdulillah. Ini baru namanya warga yang kompak begini. Eh, ini gimana ceritanya ini? Mau olahraga kepada ngumpulin uang? Eh, Bang Jabrik. Ada apa ini? Mintain uang. Woi. Wah, orang denger dia. Wah, nggak denger nih. Wah, Ah, Pak RW. Alhamdulillah, Pak RW. Pak Edi. Ya. Wah, alhamdulillah. Ini bukti bahwa warga kita penuh dengan gotong royong. Oh iya. Nah, Pak RW denger gak sih saya ngomong? Ya, itu yang kagak denger. Ini saya ngomong RW. Iya. Warga nih. Iya, warga. Ini saya udah ngomong kenceng banget nih. Benar. Ya. RW, Heeh. dengerin ya. Ya. Ini warga, alhamdulillah bukti gotong royongnya sangat kuat. Oh, ya. bagus. Dengar kagak? Denger. Nah, karena mereka gotong royong sangat kuat, ini yang saya dapetin. Buat membantu Bu RW yang lagi sesar. Bukan Hah? Bu RW yang mau sesar. Iya, ini dia udah. Bukan. Gimana sih? Yang datang nanti Bang Kaisar. Ah, belum. No, rumah sakit aja belum ada kabar. Udah kelar aja nih, diterima. Ya, diterima ya. Oh, bukan. Iya. Udah diterima. Ah. Buat bantuin Bu RW, katanya lagi sesar. Gimana sih? Bukan Sesar. Hah? Mau olahraga dipimpin sama Bang Sesar. Bu RW. Emang iya udah berapa hari Pak RW? Kasih tau, Pak RW kagak ngerti. Pak RW kagak ngerti kalau bini Pak RW lagi sesar. Perlu ini kali ya. Nggak denger dia. Perlu korek kuping. Gimana sih? Korek kuping perlu. Itu. Oh, denger gak? Bininya abis bunting, lagi sesar tuh. Bukan. Bukan. Mau ada olahraga bersama dalam rangka mau menyehatkan warga. Kemarin bilang dipimpin sama Bang Sesar. Itu udah belum di Loh, sesar. Bang Sesar mana? Panggil, panggil. Bang Sesar. Dokternya datang mari. Bukan, ntar. Wah, hebat panggil dokter pribadi. Lah ini mah sesar. Nah, Ah, ini Bang Sesar yang mau memimpin olahraga. Kok nggak ada yang siap-siap untuk olahraga sehat nih 17 Agustus nih. Ini gara-gara Bang Bagaimana Jabrik. sih Pak Edi informasinya? Oh. Ini mah sesar. Bang Jabrik ini. Bang Jabrik nggak denger. Hah? Wah nih, sesar. Iya saya tahu abang mah artis, cuman mohon maaf nih, Bang. Istrinya Pak RW lagi bunting, abang jangan joget-joget begitu. Amit-amit, Pak, amit. Lagi sesar. Ini warga mau ajak saya untuk bersenam ria dan joget-joget seperti ini nih nih. Wah, itu yang ada di TV, yang gitu kan? Iya, gua itu. Iya, maksudnya ada di TV begitu. Cuman begini, istrinya Pak RW dalam keadaan butuh genting. Kali mau nyumbang juga. Maaf, Pak RW ada pisau nggak? Bunuh aja saya. Nggak usah risau, nggak usah risau. Bapak kok risau? Gimana sih? Ya udah Tenang dah. aja. Kita joget aja ya. Apa yang joget sih? Ini urusannya apa sih, Pak RW? Lu makinan bingung ini, Pak RW. Ada sesar. Abah, Apa, Umi? Waduh, Nih ada siapa nih, Bah? ada Bang Kesar, Bu RW. artis Oh. TV. Laki apa Sesar. perempuan? Laki apa perempuan? Katanya di sesar, Bu RW. Bang Jabrik. Udah bisa jalan aja. Turun mesinnya cepet amat. Eh, gimana sih? Ini bagaimana sih dia? Bagaimana sih, Pak RW? Ya begini nih. Enggak, ini di sesar urusannya. Kagak ngapa-ngapa ini mah. Coba deh ngomong yang jelas sama saya dah, coba. Dia sehat, mau ikut joget bersama Bang Kaisar. Tuh, joget bersama. Pak Edi nyampe ini bagaimana sih? Ini ada olahraga yang mimpin sesar. Sesar. Pak Edi tuh. Itu yang gua bilang, Bang Gabrik atau ku cium ya. Bukan. Soalnya kemarin Pak Edi ngomongnya Itu yang nggak paham-paham. Siapa? Ah, Bang Bang Edi Jabrik suka nggak paham-paham. Ini bagaimana sebenarnya sih? Masalahnya Bang Jabrik banyak nggak denger. Oh, jadi ini mau joget sesar. Joget sesar. Oh, ayo udah, olahraga aja balikin duitnya. Ayo, ambil aja duitnya nih. Siap. Gimana sih tuh Bang Jabrik? Itu Bang Jabrik. Ngomong galak banget Bang Jabrik. Yuk kita joget yuk. Ayo. Guling, guling. Saya, saya. Wow, wow, wow. Nah, ya, ya, ya. Bukan itu.